Orang ausulanya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana akibah. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana akibah. Fanzuru kaifa kana akibatul ladina min qabl. Kana aktsaruhum musyrikin. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Zahara fasadu, geus nampak, telah tampak kerusakan fil barri wal bahri, di daratan dan lautan, bima kasabat aydin nasi, disebabkan oleh apa yang diperbuat oleh tangan-tangan manusia. Liyudhiqahum, supaya mereka merasakan ba'dal ladzi amilu, apa yang telah mereka perbuat, la'allahum yarji'una, supaya mereka kembali kepada Allah. Qul, katakanlah oleh Muhammad, siru, berjalanlah kalian fil ardi, di muka bumi, pangzuru, maka perhatikanlah oleh kalian, kaifa, bagaimana, kana, keadaan, akibatul ladzina min qabl, akibat kesudahan orang-orang yang terdahulu. Kana aksaruhum musyrikin, kebanyakan diantara mereka itu adalah musyrik. Ikhwati rahimakumullah, janten kieu tujuan tehnya karena mencapai hiji perkara itu, tujuan mah pasti hiji, tapi jalan mah teu kudu hiji. Setujunya? Ibu reka Bandung nya, di sana ti Garut, tujuanna mah hiji sarua ke Bandung, tapi kan jalan mah teu kudu hiji, bisa jalan Cijapati, bisa jalan Nagreg, mau muter ge bisa karena jauhan. Makan ibu erek ti Garut ke Bandung, ka Bali heula ge bisa. Muter. Nah, jadi tujuan mah hiji, tapi cara untuk mendapatkannya itu tidak satu. Tapi apakah harus ditempuh salah satu jalan itu? Betul. Oleh Allah Subhanahu wa taala
diajarkan rumusan-rumutan yang disebut dengan sunnatullah, walaupun sunnatullahnya tidak satu. Cing ai kahuruan kunaon kuseuneu kunaon kahuruan teh kunaon kuseuneu nya bener kuseuneu ngan gara-gara naon eta seuneu aya nya akibat membakar, akibat buang puntung, akibat tidak sengaja dan sebagainya, maka itu adalah rumusannya begitu. Anu gering cager ya. Nu gering cager kualo teh salah satu sunatullahnya nya diubar. Aya teu nu gering teu diubar cager. Kunaon? Kunaon? Takdir cager sorangan. Cager sorangan. Self healing bahasana teh nya. Jadi teu diubar nu obat ge, ternyata tubuh kita itu bisa mengobati dirinya sendiri. Nah, ini gambaran bahwa sunnatullah itu tidak satu, walaupun rumusan yang paling umum terhadap sunnatullah itu diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nya, mun jelema hayang beunghar kudu naon? Usaha. Aya nu beunghar teu usaha? Nu kumaha? Nu warisan. Aya deui nu lain? Aya menang lotre. Ya, menang lotre. Mun usaha. Usaha teh benernya sayang diharamkan. Jadi usaha anu dimaksud tadi dagangnya, investasi naon tah usaha anu dimaksud eta. Tapi kan teu kudu ku usaha eta wae. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan rumusan ini supaya manusia itu ada peluang untuk mendapatkan pahala, peluang berikhtiar, peluang berkembang, mengalami proses. Nya, dalam misalnya beunghar teh bisa ku anu menang warisan, tapi kan Allah mah tetap nitah usahana teh. Sangkan beda orang yang beunghar ku sabab menang usaha jeung beunghar ku sabab menang warisan. Mending mana? Yang mending warisan. Mending warisan. Tas nah, yuk benten kepuasanana urang teh meunangna teh meunang capek, meunang kesang. Cek nu itu sarua nu warisan urang ge benten kepuasanana. Puas pisan urang mah, teu ngesang, teu capek. Jadi semua mempunyai jalannya. Tapi kan potensi peluang untuk mencapainya berbeda. Menang warisan mah teu kabehanana misalna mengalami. Tapi dengan berusaha itu orang-orang itu lebih besar peluangnya untuk mendapatkan harta. Nah, maka iwatimar rahimakumullah, kalau di dalam kehidupan sehari-hari saja rumusan untuk tercapainya sesuatu itu banyak jalannya, komodei dari masalah-masalah yang lebih besar. Gitunya ku Allah Subhanahu wa taala teh mun gering kudu diubar cageurna teh. Hiji waktu mah ku Allah teu melalui diubar eta bisa. Akhirnya gempa bumi eta teh ku Allah ku manusia. Ku Allah ku manusia. Nah, ku Allah akibat manusia naon tah? Merusak naon? Nya merusak bumi atuh. Nah, aya merusak bumi menjadi salah satu wasilahnya. Walaupun gempa bumi lamun manusia teu ngarusak bakal aya moal. Kunaon? Nah, jadi Allah itu maha berkuasa. Patarasanana lamun bumi tidak ada manusia aman moal. Nya. Aman moal. Mohon bumi kalau tidak ada manusia aman tidak? Aman. Aman. Moal. Tak anu ngajaga. Memang butuh ngajaga.
Nah, baheula satu acan manusia diciptakeun, Nabi Adam dan seterusnya, bumi itu memang sudah ada yang dijadikan khalifahnya, pengurusnya dari kaum bangsa jin. Dan ternyata kaum bangsa jin itu disebutkan oleh malaikat itu mereka merusak dan membunuh. Maka ketika Allah menjadikan lagi khalifah dari golongan manusia, malaikat seolah-olah bertanya, nah rek sarua jeung nu kamari jeung kaum jin. Nah, seolah-olah bertanya kepada Allah. Nah, ternyata justru Allah Subhanahu wa taala sedang memberikan kepada kita ada kemampuan yang berbeda. Cuman masalahnya lamun teu aya anu ngurus khalifah baik dulu dari kalangan jin atau manusia, ieu bumi teh bener moal, aman moal. Aman moal. Nah, make aman. Teh nu ganggu sanes aya Allah nu ngurusna. Aya Allah nu ngurusna. Dengan yang kita sebut sunnatullah hukum alam itu, bumi itu sudah berjalan dengan sejalurnya, dengan kemaslahatanana. Aya teu sato anu dikerekep ku sato nu lain? Aya. Tapi kan sagalak-galakna mau moal nepikeun ka ngarusak bisana teh ribuan sato sakumaha diduruk ku pembakaran karya manusia nya. Sakumaha misana sagede-gedena ikan paus ngadahar lauk atau plankton moal nepikeun ka siga manusia ngerukan lauk mangtontonan cek istilahna. Semua itu berjalan. Nah, lalu kenapa Allah Subhanahu wa taala mengutus manusia? Nah, ini yang dikatakan jailun fil ardi khalifah itu adalah bentuk penghormatan, bentuk pengujian kepada manusia, diberikan kehormatan mengurus ini, menjadikan manusia makhluk yang baik atau tidak lurus seperti kalangan jin, seperti sebelum diutus manusia. Nah, makanya kalimat khalifah itu dari kalimat bahasa Arab khalfun itu di belakang, khalfa amama. Nah, dia an yamin dia an shimal sabelahnya janbun teh. Tanu di tukang mah namina teh khalfun, tukang nya. Nah, bahasa Al-Qur'an aya khalafa mim ba'dim khalfun, Maryam 58 eta mah pengganti adau salat wa tabau syahawat, eta nu ngarusak atawa anu teu daek salat. Tapi tongak kakadinya secara bahasa itu walaupun itu di belakang, anu di belakang mah di mana-mana ge tidak lebih mulia ketimbang yang di depan. Nah, etanya pokona cimu ojek online, ojek nu dibonceng mulia mana? Mulia nu ngabonceng anu dibonceng. Terus kan jauh-jauh teh gitu ya mah. Secara rumusan anu di depan itu lebih mulia ketimbang yang di belakang. Maka ketika Allah menjadikan manusia itu sebagai khalifahnya, dia itu tidak lebih mulia daripada Allah. Dia diutus untuk mengganti apa? Mengganti sebagian tugas-tugas Allah di muka bumi ini diberikan kepada manusia. Itu dalam surah Al-Ahzab 72, inna aradnal amanata ala samawati wal ard wajibala fa'abaina ayyahmilaha. Allah mengamanatkan pengurusan bumi ini kepada gunung, pada langit, kepada bumi, tapi mereka tidak mau menolaknya. Wa asfaqna minha, kemudian merasa takut, gemetar. Wa hamalahal insan, kemudian manusialah yang mengambil peran untuk mengurus bumi ini. Nah, jadi Allah itu mengutus manusia itu adalah sebagai wakil Allah. Dalam apa? Dalam segi sesuatu yang diberikan pengurusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan disebutkan gini-gini aulia Allah, wali-wali Allah. Nah, itu tadi disebutkan bahwa manusia itu menggantikan, meneruskan
sebagian dari tugas-tugas yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, manusia tanu lain tesi wa karena manusia lah yang mempunyai kemampuan untuk ini akal. Dia mempunyai kemampuan untuk mengetahui sesuatu atau yang kita kenal dengan belajar. Di kemampuan belajarnya hebat, manusia itu melebihi dari binatang-binatang yang lain. Jeung lamun ieu akal anu canggihna ieu teh suplemenna itu tidak baik, bukan dari Allah, bukan Al-Qur'an dan hadis, akibatnya yang ngasih itu pemikiran-pemikiran yang merusak, menuruti hawa nafsu, menuruti kepentingan sendiri. Nah, maka manusia supaya akalnya itu berfungsi dengan baik diberikan suplemennya itu harus yang baik, Al-Quran dan hadis, itu yang paling pokok. Sabab naon jalma mah teu kagok jahat teh jeung teu kagok lamun misalna pinter jeung hadena teh. Lumantung kana naon lain kumantukan akalna, asupan suplemen yang masuk dalam otak manusia mempengaruhi bagaimana manusia itu bersikap. Nah, Atimar rahimakumullah, maka itu Allah menyebutkan bahwa manusia dijadikan khalifah itu Allah mengujinya dengan memberikan kehormatan sebagai pengurus di muka bumi itu untuk menguji cing da aya anu ngurus manya aya nu amanat, aya nu hianat gitu we saeutik. Tama dalam bentuk apapun ya, dari sekup yang paling kecil sebagai khalifah dirinya sendiri sampai sekup yang paling besar sebagai orang-orang yang mengurus orang lain yang kita sebut dengan pemimpin. Nah, kemudian kedua, dalam ayat ini Allah justru menampakkan adanya kerusakan-kerusakan, tapi oleh Allah sebutkan bima kasabat aidinas, akibat ulah-ulah manusia. Kerusakan ini apa? Banyak. Ada yang dari alam itu seperti gempa, kebakaran, banjir. Nah, orang lamun diajar barudak sok dipisahkeun. Ada yang karena hukum alam cenanya, siga naon gempa, siga naon deui tsunami cenanya. Tapi cenah ada yang karena ulah tangan manusia seperti banjir, kebakaran, longsor. Ada yang menyebabkan seperti itu, membedakan. Padahal pada dasarnya mah wa timarahmakumullah, kerusakan yang disebut oleh manusia sebagai hukum alam sebenarnya bukan kerusakan, tapi itu adalah bagaimana alam bereaksi untuk menjaga stabilitas keseimbangan alamnya. Mun gempa kan terjadi naon namun gempa aya naon nya gesekan, hancurnya barang-barang dan sebagainya, termasuk kalau di laut. Tapi ternyata kalau misalnya itu terjadi di laut itu hikmahnya justru lebih besar. Plankton kalaluar sehingga paus-paus anu bisa makan di laut dalam bisa makan, membersihkan kotoran-kotoran yang ada di dalam. Gunung meletusnya siga nu ngarusaknya Merapi, tapi setelah keluar Merapi tersebut abu vulkanik itu membuat subur alam dan sekitarnya. Beda jeung banjir mah nu langsungnya itu bukan membuat sok hikmana tina banjir naon hikmana naon lari bumi hikmana jadi meuli deui bumi. Nah, ya timar rahimakumullah, jadi itu yang harus dibedakan. Maka harus dipisahkan apa yang diakibatkan oleh tangan manusia dan apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebut dengan hukum alam itu bukan sebagai suatu kerusakan, tapi itu adalah pola alam menjaga stabilitas keseimbangan alamnya. Hujan gede karena tetap menyebabkan banjir cenanya, tapi sebenarnya mah justru pola hujan gede di dieu teh itu menjadi keseimbangan. Ternyata untuk membersihkan, kemudian menjaga stabilitas di sana kekeringan, uapnya akan lebih besar mengalir
dugaikeun ka sadayana ge tos kapola. Di dieu banjir, di dieu kagaringan. Semua itu sudah terpola. Tinggal manusia bagaimana menyikapinya, berbeda dengan yang langsung oleh tangan-tangan manusia. Nah, sekarang atuh naon atuh lamun misalnya tadi yang disebut dengan hukum alam itu bukan kerusakan, maka kerusakan yang dimaksud oleh ayat ini apa? Nah, kerusakan itu dalam bahasa Arab artinya menyimpang dari aturan, menyimpang dari yang harusnya, teh rusak ngaranna. Kuduna nya si radio teh ngaluarkeun sora Desiratna Sari teh ngeunaheun nya, sabab di ditu sora Desiratna Sarina alus keluar tenda biru misalnya teh nya. Tah terus weh rusak jadi nyanyaminyu. si eta teh berarti rusak teh. Rusak radiona. Tah kitu, rusaknya Bu. Kasetna rusak, radiona rusak, sinyalna goreng, rusak oge. Jadi yang disebut dengan rusak itu keluar dari aturan. Eta anu paling pokok mah. Keluar dari stabilitas aturan. Eta kumaha? Cantang tuh anu raruksak teh eta teh akibat dari keluar aturan. Bisa jadi itu mah memang sudah waktunya rusak. Tapi kalau fasad yang dimaksud di dalam ayat ini adalah kerusakan karena melanggar aturan, akibat melanggar di aturan. Jadi kharaj anil udul, kebalikannya itu adalah maslahat sholaha. Nah kalau sholaha itu benar, sholaha itu beres dan sesuai dengan aturan, entak disebut nate soleh sebab sesuai jeung aturan Allah. Nah itu fasad anu pertama. Jadi fasadnya itu adalah keluar dari aturan Allah. Nah sekarang apa yang dimaksud dengan fasad di sini? Iwatimakumullah, segala sesuatu yang keluar bukan atas dasar hukum Allah Subhanahu wa taala, maka akibatnya itu disebutlah sebagai kerusakan. Ya, sebagai sebuah kerusakan. Lalu kagambar ulah gempa bumi wae, kagambar ulah longsor wae, kerusakan tehnya. Tapi segala sesuatu yang keluar dari aturan Allah rusak. Awewe teu make teu nutup aurat, rusak tina aturan Allah. Lalaki kuduna beuki ka awewe, ieu lalaki beuki ka rusak tina aturan Allah. Nah, jadi rusak dari aturan Allah. Ta eta teh wa timakumullah, al-fasadu eta menimbulkan akibat. Kurang disebut bencana, HIV AIDS, eta teh cenah kerusakan. Padahal di ayat yang selanjutnya Allah menyebutkan fangduru kaifa kana akibat. Akibat dina bahasa orang artina teh naon? Akibat disebabkan. Padahal akibat teh akibat aya di bahasa orangnya. Akibat itu adalah penyebab terjadinya sesuatu. Akibatnya itu adalah efeknya sesudah penyebab itu terjadi hadir. Tapi dina bahasa Arab akibat itu artinya itu aqobah, artinya siksaan. Jadi akibat itu artinya siksaan. Mata lamun ningali dina ayat engke dina ayat 42 maka perhatikanlah kaifa bagaimana akibat, bukan akibat orang-orang tapi bagaimana siksa yang diterima oleh orang-orang yang terdahulu. Di akibatnya didinya maksudnya adalah bentuk siksaan. Ada orang makan akibat jadi netral. Ada akibat baik, ada akibat buruk. Padahal dalam bahasa Arab kalimat akibat itu dari kalimat hukuman. Maka tidak ada kalimat di dalam Al-Quran yang mengatakan fangduru kaipakana akibatul orang-orang yang beriman. Semuanya orang-orang yang sesudahnya itu disebutkan adalah orang-orang yang melampaui batas
dari aturan Allah. Nah, itu jadi kita dipahami. Nah, apa sadu yang dimaksud di sana adalah akibat tadi, adalah ekses yang dihasilkan oleh keluar dari ketaatan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu jadi disebut dengan al-fasadu teh didinya al-fasadu teh. Lamun tatangkalan motongkeun sorangan ranting atawa daunna rusak lain. Nah, mohon sorangan rusak lain justru eta mah hukum alamnya seperti itu. Jadi ketika panas kekurangan cairan, maka dia menggugurkan daun-daunnya dan sebagian rantingnya untuk mengimbangi kekurangan air pada tumbuh-tumbuhan. Beda jeung anu napa keneh potongkeun we ngarusak lain. Cantang tuh dipetik buah-buahan dicabut ngerusak lain. Tong buahna tong rantingna tangkalna dipotong. Dipotong ngarusak lain. Cantang tuh tadi rumusnya, kerusakan itu adalah keluar dari aturan mata tong waka mah motongkeun daunna, dahana, buahna, tangkalna oge dipotong, lamun teu kaluar tina aturan Allah mah teu ngaruksak. Halangan jalan bisa jadinya. Kemudian atau misalnya untuk pembibitan lahan yang baru itu tidak jadi masalah. Nah itu teu ngarusak kitu mah. Jadi rumusnya eta nu sebat ngaruksak teh adalah patokannya keluar dari aturan Allah. Nah, ibu mencit ngarusak teh. Mencit hayam. Mencit sato. Umon sanes mencit bansos. Mencit sato ngarusak teu? Tergantung mencitna keur naon. Tergantung mencitna ngalanggar aturan Allah itu. Nah, gitu. Itu baru yang dikatakan al-fasadu di sana. Nah, oleh karena itu rahimakumullah, maka para ulama sepakat ternyata bahwa kerusakan itu bukanlah yang dimaksud dengan bagaimana alam itu meresponnya, tetapi kerusakan yang dimaksud di sini adalah bagaimana akibat dari manusia melanggar aturan-aturan Allah. Nah, gitu melanggar aturan Allah teh didinya. Bagaimana ketika manusia tidak taat dengan aturan Allah, teu ibadah, tidak bertauhid kepada Allah, maka itu adalah bentuk kerusakan. Akibatnya kumaha? Akibatnya ketika alam bereaksi dengan berbagai bentuk bencananya, itu teh tong kahartosna teh karena lamun misalnya gempa, karena terjadinya banyak gunung-gunung pasaknya dirusak, belum tentu. Kemudian yang kedua misalnya terjadinya longsor karena banyak lahan-lahan yang menjadi penyerapan air dan menjaga supaya tidak terjadi longsor, tidak ada lahan hijau dan sebagainya. Eta teh nu kabayang teh kitu rusak teh. Padahal manusia teu daek salat, manusia berjudi, manusia musyrik kepada Allah, itu juga adalah bentuk kerusakan. Ya cek silana makanya. Lamun dunungan, benarnya mun dunungan eta saya prosedurna teh lamun misalna erek ngahukum teh ieu tah carana teh. Jadi manehanana dihukum dipotong gajina sabab geus ngalanggar telat gawe jeung sajabana. Ieu teu ngalanggar
dia tetelat gajihna, tetelat gawena, datang balik tara panggeulana rapi, tapi nganggo goreng dunungan. Ya dunungan kan bisa lain ngan ukur sakadar motong gaji hungkul, mecat ngapidanakeun oge bisa. Jadi lamun misalnya bencana alam nu kaharti, bahwa pasak bumi terjadinya longsor, gempa itu pasak bumi, tidak ada lahan hijau dan sebagainya. Tah eta teh rumusan yang sangat adil bagi Allah. Tapi Allah justru bisa lebih parah mendatangkan bencana itu ketika tadi musyrik teu daek ibadah, ciga dunungan anu teu ngeunah ku paripolah karyawan sanajan misalna teh nya. Lamun rumusanana bahwa kehancuran itu karena tadi dengan menjaga lingkungan dan sebagainya, maka iwatimah rahimakumullah atuh sigana mah jalma teh ngarasa yen Allah teh tidak ada kuasa atau andil untuk menjaga atau memberikan bencana tersebut. Ayo nu kedah dipisahkeun teh nya. Ane rada luhur rada lega kitu ngemutanana. Nah, keur urang ngemutanana teh lamun dina masalah leutik mah karena kesimpulan para ulama ieu paling pokokna mah bahwa kerusakan apapun itu pada dasarnya adalah karena ketidaktaatan manusia terhadap aturan Allah. Maka ekses keakibat dari kerusakan itu muncul dalam berbagai skup. Ayeuna nu gering teh takdir Allahnya. Berarti Allah berkuasa membuatnya itu gering. Nah, kunaon bisa gering? Jojo kendak Allah heula. Ke heula mau ujug-ujug gering kan? Lamun misalna tidak ada syariatna. Lamun misalna punten asup angin. Nya kunaon make gering asup angin? Demam. Tadi jaket. Memotoran, terus nanti kosong begadang. Nah etanya terjadi nanti biasanya sapertos gitu. Jadi dia mengatakan bahwa sakit ini diakibatkan perbuatan siapa? Perbuatan diri sendiri. Itu sesuai dengan syariatnya. Tapi nuka emut eta teu make jaketna kunaon? Memotoran anak ka mana? Nya terus kosong beteung kunaon? Ieu efekna teh kita bakal beda kieu punten nya. Anu teh di jaketna teh ku sabab sombong ieu mah. Sombongnya sok kuat, hayang katingali ku kasep, hayang katingali kuat. Tah eta teh bakal beda geringna teh sanajan sarua gering. Ya, sanajan sarua gering. Itu iwati marahmakumullah efek nanti akan ada bukan karena tadi jaket-jaketna aja, tapi faktor kesombongannya itu justru melahirkan rasa sakit yang lebih besar. Ya. Boga pamajikan. Nah, itu dekakunaon tah? Nya corona tadi menyebutkan. Lama cek penelitian corona itu akibat apa? Penularan. Penularan apa? Dari mana virusnya? Ternyata ada yang mengatakan bahwa corona ini adalah akibat dari binatang-binatang yang siga kalong nukarar itu yang tidak boleh bangkai dan sebagainya, sehingga terjadi mutasi genetika kepada manusia. Eta kan syariatna, tapi nu paling pokok nama ngalanggar apa yang dilarang oleh Allah. Efek nanti bikin kaki tuh. Jadi akibat dari dosanya lebih besar. Nah, itu yang disebut fasad teh. Terus di buminya misalnya kunaonnya abi mah balik ka imah teh pamajikan teh rudet wae. Dibere duit anger loba teu syukur saeutik komo.
Terus lamun ngalayanan cenanya teu apik, teu pikaresepeun. Rudet weh kitunya. Tah ke ye lalakina nu kudu mikir aya dosa henteu anu dipigawe nepikeun ka akibatna nyambung ka pamajikan. Bahwa eta mah harta yang diberikan dari yang haram atawa naon teh misalna culas ka pamajikan atawa misalna naon main mata. Nah itu juga sama, itu teh bakal efeknya teh bakal aya karena itu keluar dari aturan Allah. Jadi sekalinya efek kerusakan itu bukan secara syariat sunatullah yang disebut dengan hukum alam saja, tapi sunatullah yang lain dari segi ketidaktaatan mengakibatkan pada kerusakan juga dosa. Dan itu bisa lebih besar efeknya daripada yang sesuai dengan disebut kurang sadayana hukum alam. Tuh. Artinya, nah, maka iwatimah rahimakumullah, yang dimaksud di sini adalah ketika disebutkan dhahara fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, itu adalah yang dimaksud dengan kerusakan itu adalah musibah yang terjadi tidak terkecuali pun di dalam rumah tangga, dalam hubungan suami istri. Karena iwatimarimakumullah sampai ada ahli salaf mengatakan ketika aku bermaksiat kepada Allah maka aku melihat pengaruh buruk perbuatan maksiat tersebut pada tingkah laku istriku. Kabudak buat teuingnya aya perilaku orang anu memang bermaksiat pada Allah nepikeun kabudak teh ese pada gong teu nurut di sajabana bisi eta akibatnya teh. Jadi ekses kerusakan itu bukan hanya sekedar secara wasilahnya, tapi juga ada wasunatullah yang lain, yaitu ketika kemaksiatan sebagai bentuk ketidaktaatan oleh Allah diperbuat. Ya, berat gininya. Berat. Jadi lamun misalnya sunatullah anu sebut kurang hukum alam saja geus tidak berlaku, maka ternyata ini cara Allah kedua yang menyebabkan bencana itu terjadi, kerusakan itu terjadi akibat dari ketidaktaatan. Nah, karena itu iwatimar rahimakumullah, dalam sebuah hadis riwayat Imam Abu Dawud, Rasul mengatakan lahadun yuqamu fil ardi ahabu ila ahliha. Satu had yang ditegakkan dari seorang yang melakukan perzinahan atau perkara lain yang harus terkena had. Baca itu Bu. Sana saus ke besek. Bunten sanes abibita. Nah itu had saja itu lebih disukai oleh penduduknya ketimbang hujan selama 40 hari. Nah sabab kalau tegakan kemaslahatan di dalam suatu lingkungan itu terjadi, perzinahan itu terjaga dengan ketika dilaksanakan had. Tapi kalau had tidak dilaksanakan, kerusakan itu akan menyebar menjadi penyakit sampai dimaklumi, sampai tidak mau orang berbuat nahi mungkar, dan akibatnya menghilangkan kebarokahan Allah. Bahkan salah satu hilangnya kebarokahan Allah tidak turun hujan sebagai bentuk rahmat Allah. Nah itunya, jadi benar-benar iwatimarahimakumullah harus kita sadari bahwa kerusakan itu bukan hanya sekedar oleh hukum alam. Ada sunatullah ketika ketaatan Allah subhanahu wa ta'ala dilanggar oleh manusia. Nah itu nanti sebabnya iwatimarahimakumullah ketika ketaatan itu sudah menjadi barang yang langka di akhir zaman, Nabi Isa itu turun dan akan membereskan, bahkan membunuh orang-orang yang menghancurkan salib, jadi membunuh Dajjal dan pengikutnya, karena tidak ada lagi tawar menara. Kalau tidak masuk Islam maka dia
akan dibunuh gitu weh. Karena apa? Karena kerusakannya sudah merajalela, sudah merusak sedemikian rupa. Nah, oleh karena itu watimar rahimakumullah, sabda Rasulullah SAW mengatakan, inna fajiro idamata tastarihu minhul ibad wal bilad wasyajaru wad dawab. Jadi lamun hamba anu sok berbuat kerusakan maut eta teh baru ngaheun ari istirahat hamba-hamba yang lain, negeri, bahkan sampai syajar, tatangkalan dan binatang pun juga baru ngah lamun si eta maot mah. Bayangkan bu ngaruksakna kumaha jelema nepikeun ka satoge seuri pasti eta maot mah. Tatangkalan oge bunga istirahat eueuh nu ngaganggu, beuh nu ngaruksak. Nah, mata tina cek Rasul mah orang yang meninggal itu dua, mustarih dan mustarahun minhu, orang yang istirahat dari nasobi dunia, kerusakan dunia, juga ada yang dunia diistirahatkan dari kerusakannya. Ini mun orang ke sadayana ngantunkeun kira-kira batur teh senang eueuh urang atawa kaleungitan. Lamun hayang kaleungitan, kudu kaleungitan teh justru kudu ka hadena. Duh, si ibu ieu tos teu aya, padahal nu sok biasa anu. Si ibu tos teu aya padahal nu sok biasa ieu. Tah, kaleungitan itu orang-orang yang beristirahat dari kecapeknya dunia, perintah untuk beribadah dan selanjutnya. Jangan seperti yang kedua, eueuh urang teh sarenang aya nama. Nya kade ibu hariwan. Nah itu ya bu, jadi sudah tampak sekarang ya, kerusakan itu sudah tampak. Bima kasabat aidinas, akibat tangan-tangan manusia. Penyebutan tangan ini watimar rahimakumullah karena tanganlah yang paling banyak dan bisa melakukan perbuatan daripada yang lainnya. Ieu leungeun paling pokokna mah bu nya. Ngepret bisa ku soca ngadilakku ku soca mah teu bisa jeung ngepretna nya. Terus misalnya teh ngaruksak, korupsi kan leungeun lolobana mah. Mantak ini yang disebut dengan manusia terbanyaknya. Yang kedua, aidin itu juga dikatakan kekuasaan, bahwa ternyata kekuasaan kebijakan manusia itu ternyata ekses merusaknya bisa lebih besar ya, melegalkan minuman keras ya, legal logging, terus LGBT dibolehkan, nikah sesama jenis, eta teh bu akibat kebijakan. Nah itu teh bima kasabat aidinas, karena ulah dari tangan manusia, kekuasaan manusia. Nah, untuk apa Allah Subhanahu wa taala menampakkan itu? Linudhiqahum ba'dal ladzi amilu, supaya mereka merasakan akibat dari perbuatan mereka. Ta teh bu kalimatna ba'dal ladzi, ba'don itu sebagian apa yang telah mereka perbuat. Jadi eksesnya itu, akibatnya itu baru sedikit. Namun anu katarima mun gering disebut sebagai siksa Allah gara-gara urang maksiat leutik keneh. Mun gempa disebutkeun akibat urang sadayana maksiat ka Allah leutik keneh. Sabab nu leuwih besar nama ketika nanti di akhirat. Dia besar karena lebih sakit, dia besar juga karena lebih lama kekal. Nah eta nu kudu dipikasieun ku urang sadayana teh. Nah sebut kete ba'do, walaupun ba'dol ladzi amilu, akibat dari yang diberikan itu sudah diberikan, tapi Allah mah masih kene aya kahayang urang sadayana babalik pikir, la'allahum yarjiun, sugan we babalik pikir. Ya, sugan we babalik pikir geus dibere bencana mah. Sugan we babalik pikir geus dibere gering mah. Tapi kan gitu cek Ustaz EKG nya jelema teh sabarna teu bisa kuat lila
gering sabar mimiti mah sapoe 2 poe insyaallah sembuh geus saminggu itu cager maunya kudu ganti dokter gitu sabulan 2 bulan tak geus teu sabar nu cager ge sarua nya nu cager oge sarua anyar gering cager moal ayeuna mah mau ngadar itu mau ngadar ieu sapoe 2 poe saminggu geus gunaheun awak belum deui sagala deui di kitu eta nu berat teh matak sabar jeung istiqomah teh berat teh karena manusia itu banyak sekali dan mudah sekali tergodanya. Dak Allah masanajan si efek dari pengerusakannya itu sudah ditambahkan dengan kerusakan tadi, maka Allah masih berharap manusia itu bertobat. Ya lamun gede nama tadi gempa luar nongsor teh eta teh sebagai bentuk bencana ti Allah aya keneh peluang da urang hirup keneh sok babalik pikir tobat bukan hanya memikirkan akibat apa saja secara hukum alam tapi juga secara hukum Allah harus diperhatikan bisi urang teh loba ngalanggar bisi urang teh teu nurut ka Allah bisi aya perkara-perkara nu ku Allah teu dipikaridong gering sarua gitu gering oge bisi ieu teh bentuk kerusakan yang Allah Subhanahu wa taala tampakkan akibat dari perbuatan-perbuatan dosa kita di masa lalu. Entah keningannya cek para ulama cek para ahli medis mah. Ternyata darah tinggi itu bukan karena makan asin. Ya. Tapi karena apa Bu? Gede ambek nya Bu. Gede ambek. Anu gede ambek nu beungar miskin. Nah, berarti kan bukan karena miskin. Kolesterol bukan terlalu banyak makan daging. Kunaon tah? Dongkol. Ambek kapegung. Terus nadi mah lain ku sabab telat makan nya da puasa ge bisa tapi kunaon etanya stres ternyata itu hade bisi tina aya dosa-dosa urang nu baheula ternyata kerusakan efeknya itu ku Allah dibikeun ayeuna dan itu tadi akibat itu adalah bahasanya itu bisi eta teh siksaan Allah yang baru sedikit diberikan walaupun tadi masih ada lorongkrang peluang supaya kita bertobat kembali kepada Allah sok emutan deui beresan nu kapungkur nu dugikeun ka nyebabkeun ieu teh babkeun. Nah oleh karena itu wa rahimakumullah di ayat ke-42 Allah menyebutkan kul bejakeun siru fil ardi maka berjalanlah kalian di muka bumi tak yeusna jadi dalil kudu jalan-jalan kudu jalan-jalan kul siru fil ardi jung tingali ku anjeun jalan-jalan di muka bumi tapi lain yang ukur jalan-jalan pangduru kaifakana akibatul ladina min qablu tingali siksa-siksa anu ditarima ku jama-jama nu kapungkur tes nanya kumaha akibatna maka disebutkeunnya jalan-jalan ningali kumaha Firaun ningali kumaha kota Pompei ningali kumaha akibat-akibat kemaksiatan bahkan puntennya ningali orang-orang yang terkena HIV AIDS ningali orang yang sakau OD overdosis. Nah itu adalah salah satu bentuk bagaimana kita bisa kembali supaya tong boga teuing ngarasaan ieu teh bencana teh hukum alam lain ieu teh hukum Allah nu dilanggar oge kunaon si ece eta si ece eta teh gering kieu kunaon make gering tah lain ngan ukur gering nahu tingali sugan jadi pelajaran ke urang yang ternyata ada sesuatu yang dari aturan Allah dilanggar. Maka pangduru kaifakana akibatul ladina min qabl. Dan lebih parahnya ternyata Allah lebih jelas karena aksaruhum musyrikin. Loba nama akibat
musyrik. Nah, kata para ulama, tidak ada kerusakan yang lebih besar daripada musyrik kepada Allah. Untanya umat Nabi Nuh banjir nu kacida gede teh eta teh da lamun ngemutan sabab mariceun luntah di mana wae padang pasir baheula teh tuh ngeceun di mana wae teh jadi masalah, bahkan kan caina ge eueuh kitu cisirana mah da laut jauh jeung sajabina, tapi kumaha nepikeun ka bisa jadi banjir ti luar ti handap kaluar cai teu eureun-eureun, ti luhur turun cai teu eureun-eureun, digenyer Allah Subhanahu wa taala nya. Mun akibat hukum alam saja patokan terjadi bencana itu. Kumaha dibalikeun longsor, kaum Samud bu, angin topan itu lamun ku hukum alam itu teu kaharti. Tapi justru kahartina teh eta sabab maranehna musyrik ka Allah Subhanahu wa taala lungsur tah secara mudah turun. Ketika kaum Aqab ku nabi teh diajak disebutkannya, hai senah iman ke Allah. Cek mana ngajawab aji tanah litakfikana an alihatina, anjeun mah senah erek ngapalingkeun kami dari menyembah pada Tuhan-Tuhan kami. Patina bisutoni mubin sok tingalikeun senah bukti nu nyata. Nantang para nabi teh senah inama ilmu indallah eta mah kawasa Allah, abi mangan ukur ngadugikeun. Terus we palama ro'auhu aridon muntiruna, ningali awan hidung muka cida gelapna hada aridon muntiruna tak ieu senanya hujan anu bakal nyuburkeun urang sadayana teh, padahal cek Allah teh bal huwa mastajatum bihi rihun fihi adabun adim, eta teh justru awan nu mawa angin anu di jerona aya siksa anu kacida banget. Ternyata mereka dihancurkan dengan angin, awan, dan banjir tersebut. Nah itu watimah rahimakumullah. Jadi kurang sok dieukeun wae kerusakan jadi dalil. Kerusakan tampak di muka bumi akibat perbuatan manusia telah terjadi gempa, ayat eta teh populer. Padahal justru kerusakan karena ketidaktaatan yang terbesar adalah musyrik dan kedua adalah bid'ah. Ya, ahlul bidah ini ngaruksakna ruksak pisan. Sabab naon? Kan anu musyrik menjaga kepada ketauhidan pada Allah. Nu kadua, sunnah Rasulullah itu mengajarkan bagaimana supaya ketauhidan ini dilaksanakan dengan benar. Jadi raruksak akibatna ibadatnya justru lain wasilah keur tauhid ka Allah, tapi ibadatnya jadi wasilah musyrik ka Allah. Maca di kuburan surat Yasin, menta di makam ya, nepikeun ka aya nu melet macana ayat kursi nya bu, anu hayang jagangna payu baca Yasin 3 balen kan eta teh bu, eta bid'ah rusakna teh. Nah matak keur ngajaga tina kehancuran teh lain yang ukur nu berkaitan jeung hukum alam saja, hukum Allah pun juga sama. Kenapa? Ini lebih dahsyat loh. Cek istilahna mah tadinya dunungan teh bisa sesuai prosedur ngahukum, tapi lamun geus nyeri hate membocorkan rahasia perusahaan, ieu mah lain ukur dihukum. Ieu mah dipecat, diberhentikan, tidak hormat ge bisa. Kitu deui Allah teh nya Bu. Lamun misalna aturan-aturan yang berlaku seperti miceun runtah, terus naon teh tidak melestarikan alam, eta mah leutik sebenarnya mah. Dina terjadi nage masih ada hikmah. Tapi kalau Allah sudah menurunkan azabnya, akibatnya, Bu, puntennya sok eta we tingali umat-umat terdahulu teu aya sesana. Teu aya sesana nu hirup kajaba anu kitu. Tah kitu rupi mah mudah-mudahannya kataatan orang sadayana teh ngalindungi diri orang sadayana tina karusakan di dunia tamina oge ke insyaallah urang kajaga tina karusakan di akhirat anu kacida rongkahna. Satacan ditutup mangga bilih aya nu ditaroskeun. Mangga Ibu.
manusia kan jin sudah ada ya. Mohon. Nah, apakah di saat itu dia itu termasuk makhluk pembangkang, sudah jadi makhluk pembangkang atau gimana? Oh. Kemudian juga waktu Allah menjadikan manusia kan malaikat selalu protes ya. Nah, pasti berani jantung ke dia makhluk anu nyeun karusakan di muka bumi. Nah, emang saat itu Nabi Adam sudah diciptakan atau belum? Sudah. Gimana? Oh, pertanyaan tadi ya? Ya. Jadi jin itu sudah diciptakan terlebih dahulu sebelum manusia. Wajan khalaqnahu min qablu min naris samum. Dan jin kami ciptakan dari sebelum kamu dari api yang menyala. Berarti itu dijadikan. Yang kedua di tafsir Ibnu Katsir dijelaskan ternyata yang dimaksud oleh malaikat yufsidu fiha wa yasfiku dima itu adalah ternyata dari kalangan jin. Sebelum manusia diciptakan, jin sudah ada di muka bumi dan ternyata mereka berbuat kerusakan seperti itu. Kerusakan seperti itu. Lalu ketika mereka menanyakan itu apakah manusia sudah diciptakan? Belum. Karena Allah masih berdialog dengan malaikat. Ini jailun akan menciptakan. Nah, akan menciptakan di sana khalifah. Nah, baru malaikat itu bertanya melihat dari bagaimana jin sebelumnya. Seperti itu. Kita aja. Ayah deh ibu. Mangga. Sholat tadi kuburan. Oh ya. Dalam hadis dikatakan waju ilat liyal ardo kuluha masjidan wa tahuron. Dan bagi umat Nabi Muhammad semua tanah itu dijadikan tempat untuk tempat sholat dan juga untuk bersucinya, maksudnya tayamum. Nah jadi semua bisa sholat tekul di masjid wae, tekul di bumi wae oge, tapi ada yang dikecualikan kuburan, bekas istal, bekas jamban, ya. Itu tidak diperbolehkan, bekas jamban, bekas istal itu tidak diperbolehkan sholat di sana. Nah, kuburan tidak waktu soli. Jangan kalian sholat di kuburan tersebut, karena memang bukan tempatnya. Biasa, nah sholat di kuburan mah aya pamenta. Nah, gitu. Upami berobatnya, berobat alternatif. Tapi kadang-kadang siga ayah mendeteksi penyakitnya itu kadang-kadang dengan secara kertas ditempelkan kamu sakit terus gitu kan nampak siga rongsenan hasilnya. Siga non? Rongsenan hasil rongsen. Oh penyakitnya iya. Nah itu gimana? Oh abi tacan terangnya tacan ningas seperti itu. Jadi mah walau alamnya teknik berobat. Kang orang sadaya mah teknik berobat itu selama tidak ada kemusyrikan itu diperbolehkan sebagai ikhtiar. Jadi nu kahiji kudu tidak ada kemusyrikan, nu kaduanya oge kudu kaharti ku akal. Bisi anu teu kaharti ku akal mah dijadikan wasilah justru untuk penipuan atau kemusyrikan dan sebagainya. Jadi kudu hati-hati teh di dinya. Kitu rupi namanya insyaallah ke orang lajengkeun deui dina sanes waktos. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.